Malawi Today. Thank you. Honourable Minister, in the Imon Piringo from Zodiac. I have 3 questions. 3 questions? Yes. Weka? Yes. Ndiwajira ngati ajabanga sugar kuda kulikandiwajira. All right. Fusolanga loyamba likhala muchichewa. Munakamba hapo kuti mwapanga propose kuti pakhale ban yopita kwa amene amagulitsa sugar mavenda. Sito zoti mwalembera unduna wake utu umene uli responsible nkhani ya mavenda mdziko. Fusolina, what is the status ya prohibition notice imene munapereka maka mutapita ku Tanzania kubwera nako status yake ndiyo tani mpaka nalipano? Mwina an extra one, mwina izosiyana kupang'ono ndizi komano pali mauthenga ena amene akuoneka kalata imene ikuoneka ngati kuchoka ku ministry yoti mukufuna kuthandiza anthu ena kupita nkhani ya passport ndi ma visas. Situdziwa kuti muyankhapo motani imene iyo inali extra chabe komano. Yeah. All right, some more questions? Yeah. Honorable Minister, my name is Tawonga Sabola from Times Group. Dzulo munapita ukatsegulira ntchito yokaya sugar kusalima sugar ndipo munanenapo kuti sugar wina yayamba kupezeka mu Lilongwe muno pomafika lero. Koma atolankhani athu atayendera apeza kuti sugar yomulibe. Funso ndira kuti popeza pasalima kufika Lilongwe ndi mtunda waufupi. Mwayesapo kufufuza kuti kodi sugar amene munanena kuti akupita ku Lilongweyo waenda motani kapena pali pamalo pena pene sugar yakumayamba kayo waima sanafike mu Lilongwe zikomwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umuntu FM. Mwakambapo kuti mwapanga propose kuti sugar asamapezeke ndi mavenda komanso mwina mashopu osiyana-siyana amene aziphwanya malamulo. Situdziwa kuti unduna wanu wakhazikitsa ndondomeko yotani pozindikira zoti m'makwalalamu anthu ambiri amapanga ma business aona zoti mwina ma license alibe. Zikomo. Good evening. My name is Robert Edward from... Wait, just a moment. Okay, continue. I'm Robert Edward from Lunta TV. And the question is there anything sophisticated or is there anything new as to the causes of the scarcity of sugar? Because this is not the first time that we are having this problem. Is there anything new? If there is nothing new, should we say that it is indeed the legal framework failing us? Or it is actually the ministry hiding behind the legal framework for not exposing its failure? The second question is on Irovo. I just wanted Irovo to come out clear. Are you exporting sugar? Salima Sugar said they are not. Are you exporting sugar? And the last one is, when you say sugar somehow gets diverted from, when it's in a truck, it gets diverted, it goes somewhere. What are you trying to imply about the systems of this country? Are you trying to say a truck would come from Irovo or Salima Sugar and it would disappear and go somewhere? Don't we have checkpoints in the country? Thank you so much. I think, Honorable Minister, those are quite a handful. Maybe you might choose to respond. Once for all of them. Okay, fine. Any more questions? Honorable Minister, I'm Marumbongira from Major FM Radio. I just want to know from you, as the minister responsible for this, kuti amwenye amene akupanga zimene zimwanapo tena wamagulisana okaoka ena kumazembesa magali moto anthu ngati amene wamapanga zotani kuonesa kuti malamulo agwire ntchito komanso muwatsatira motani kamba kuti ngati mmene mwanena kuti Salima Sugar mapezeka kuti ndi sugar wa chaka chatha anthu ngati amene amupangapo chani. So Anduna ine ndi Luseka Dzonge kuchoka ku Mibawa. Tinaona pa tsamba la mchezo munalemba kuti mwinaso kusowa kwa sugar zikukhudzana mwina kuli ndale zimene zikuseweredwa. Mungati masulire kuti ndale zimezija matanthauza ndale zake ziti. Zikomo. Ine ndi Blessings Bomari kuchokera ku Team Ven. Funso langa ndi limodzi, munafotokoza mmene makamba kuti
pali bena amene anagwidwa kumano chifukwa cha malamulo anabwerera. Amalawi adikire mpaka liti kuti mwina malamulo amene wakhoza kukozedwa komanso zikadzachitika choncho muzabwereso poyera unena kuti anthu aja timaona kuzembetsa shuga aja ndi awo atamanga ndipo lamulo lake likuyenda motere zikomo. Thank you very much. I think Sibas. some might be making after your responses. What time is it now? I can release you love. You can go. I think issue anu ndianka. Yeah, Ujen. Yeah, are you exporting sugar ndianka ndine? Because I know I'm the one who chooses licenses, so I can release you right for the meeting. Thank you. Akakwenye ni teo udia nandi ya mumba. Akakwenye ni mumba jodo akwete. Yeah. All right. Jambeka ini mafunso oyambilirawa. Ban vendors, which ministry? Okay. My vendors are vending my councils. So the responsible ministry in the Ministry of Local Government. So we have written the Ministry of Local Government on the same yesterday, and we need to work together with the other also ministries and like apart from them, the other ministries. But the responsible ministry for councils, we have people do vending in the Ministry of Local Government. So we are working hand in hand, and we'll get there. So the different ministry from us, we just give a proposal. They'll take it or not, or they will find other better ways of implementing that. So that's how I can answer that question. The other question, Salima Sugar not found in Lilongwe, koma wachoka ku Salima Zulo. Mind you, the 15 trucks, all of them were not for Lilongwe. Ena upita kunzuzu, ena ukaronga, ena kubranta, ena kujani kumangochi. So at the later stage, I'll ask you, Kosa, maybe just come now before I go to the question on this issue. Yeah. Zikomogombira nduna. Mwina kumasanako simuna fufuze. Wakulisidwa kusana. Sana, ndichipeko zamuna mulilongwe. Zamba kulisa Salima Sugar lirolo. Mwina ntiamene mabwera kunoko simuna zitsate nuyo amene mnafusa fuso. Kublanta ya chipeko wapida. Sana kublanta ya yapida. Komanso mulimbi other distributors alandira sugar. Ku Kalonga amene kunzuzu. Mashobo sendi kuchulawa. You can inquire from today. Wafika sugar meko munaso nali njira. Sikuti menajuka Zulo kusalima kota kwina track yo hai. Ndimene mulomboda kazikisira palibe yeso anga bange zimenezo. For even our logistics manager Christopher Gondwe ndi management tega mechanism ya mphamvu kwambiri kupanga track matrack amene wawa kundiseza kuti akafika kumalo kumene akwenda ukafika. Zopanga delivery sugar ulendo ono palibepo. Zokwambiri. The other question was about kuti mukuika kuti ma vendors opanda licenses apange business ya vending of sugar. You see, tough situations calls for tough measures. Tough situations calls for tough measures. Ngati andusafuna kupanga cooperate to operate freely, we also have to come as government strongly and handle that. So in terms of vending of sugar in this aspect, in the sugar eka, tunena kuti amena libe license asalolede kupanga yani vending ya sugar. Atapanga zina kama biscuit njanda kwa sugar kayo atiside amena animal licenses. Mastolo kandi mashopu kandi masupermarkets amena ndi license okawo yasite wansa ku trade apanga yani akwise sugar. But at this stage, as I said, it's just a proposal. And we're waiting for our colleagues to brainstorm as well and come up with a way. They can adopt our way, or they can come up with even a better solution towards that. So I wanted to answer it that way. I hope I've answered clearly that question. Then, is there anything new or sophisticated? Munkani is easy. Kupena kuti unduna watu ukulepera nde ukubisalira kulego framework chanchani. One thing we must be aware of is that earlier this year unduna unapanga cap pricing ya sugar anapita ku court tinaruza mlandu uja. Reason, legal framework. Well, that was the only way out to stop the escalation of prices on goods. Nanja yokayo ndia koti anauta aunduna mwalemba mazi to hapa mafana bwererani ndiye to
was a learning process. Okay, palibe easy. Whatever made us fail in that aspect, tikeno malamulo wenirira. Kuti next time when we do that, kuzakale palibe kotawira. Kwantu mena paka minezozo. So lego from ekide apopo, yes. Komabe, I can't say do no lepera ya because we have always delivered. Koma andube mundu ni mundu. Adolf Hitler said kuti I only believe a person when he's dead, he can't think. Mundu as long as organizer can do anything, can always think of a way to divert zintu. Malengana senga tambi they are driven by profit. Bula panganda lama. Amadi where there's a will, there's a way. Where there's a will, there's a way. Bula panganda lama. They'll do whatever possible. Kudi paganani ziteke zimafuna upangazo. Ndiye what I can say, the difference panopa, there is a huge political will from the president to get to the bottom of this. Ndabwera panopa kuti ndizuke pange press conference amafunsa kuti ngani zilipatipo, what are you doing about it? That no, let's tell the nation what is happening, because the president, there is from the president there is a huge political will, and mona hilo for papa uchoka panopa of course, but there is a team here sent to also interrogate them on the same issue. That's how serious the HE is on this matter. That's not about excuse. They're going there, go PC, can do command and the presidential team on this matter. And they are there as well. So this time around, there is huge political will at the highest level to nip this issue in the bud. Could it do from now and forever? So there is a political will. So the reform work is being worked on, and fast track one. Normally these things takes 2 years, 3 years, but we have put resources. Actually, when we discovered this, Tinali Legal Advisor, Data of Legal Services, Minister Watu, HE, within we made a request within a week. He sent us the Council as our legal Data of Legal Services, and he has worked within 2 months. It's not easy to reach where he has reached, showing Kuti the ministry is doing whatever it can possible. But not even budget doesn't mean as easy that putting funds into this zitege, because at the end of the day, if funa Malawi asafinyike apeze Bakatundu pantengo wabu ino komaso wino age asajile masubamutu. So I thought I can answer in that aspect. Mwena kuti kodi airovo akupanga export sugar ndine ichi pakali panopa sa upanga export sugar airovo koma was it last month ija msonzo last month anapanga apply kuti apanga export how many tons? 6,000 tons of sugar to USA. Yeah, about 40 stations. There were 6,000 tons. You could export, but it was not for now. It was for June thereabout. Ne tawa lesaka exporting imanikaye until after the local market has been what? Saturated. Anamiwa amaravula malovulelo mumba panga export branches dizi nangoda mwene mwinambara yanga tandimbe phone mufunse usati kuti muchukire pangani ya sugar yayi he comes to my office timajeza kumano popeza ndingani zoti zandale political again. So someone asked about political afuna yani aoneka kuti boma lilukanika. The issue is the export license is me who signed it, and I have no apologies for that, because the time was for June. And I applied last month, that was in April, and at that time the assumption was Kuti crashing here and big up 17th of April. Thereby everything what? Will normalize, but things have changed. As a result, we have revoked that export permit until after things have what? Stabilized. And upang export so the export out of nothing here. Agufuna forex, agule, they are bringing new machinery for their factory. So that when export sugar, drama tikuriani machine mena ntufuna ifeo potira forex yivuta vuta town muno. That was the whole essence around that. Popeza is internal communication anamiwa sakudziwa akanafunsa kaye. Safunsa anajapula. Anamiwa baba ajapula. Wabwino ndito koma kwambiri wachuka. All right. When trucks being diverted, what was the question? Trucks are being diverted. I could remember my system and the like. You see, our intelligence shows that someone will leave the warehouse, a factory, the sugar. Akangotuluka, they stop somewhere, they change number plates.
We know about that. And many these are major distributors of sugar for Ilovo. They get out of the factory, they change number plates of the trucks. Then, so even if you've got the roadblocks to check and the like, it's a bit tricky, and that's why we are coming up with now new systems. We know, okay, like I said, sugar tracking system to track electronically, whatever, like my GPS and the like. Could you know every transport? I mean, transport sugar as a kind of GPS tracking system. Could you track and we're able to track? Again, I'm for 2-3 hours. What are they offloading? Because refuel and off they go. But if they stop for more than 30 minutes, they would there is. You understand? So all those things are ways of trying to minimize the diversion of sugar to other countries. So, as I said, where there's a will, there's a way. And you know, we need to what about sugar? What do you other profit? So where there's a way, but we are working day and night to make sure good to agree komanso di tena jomeneo. Mwana gudi enageti agugulisa na ukaoka. As I said, tina agwida we have got a video clip to that effect. But the pen back have been laid down by the people entrusted to handle the matter. So we have found another way of handling it, and I can show Alliance Kuti will do whatever is possible to make sure we're trying to follow the law. But now we have tried other rules, Taninazo, and we should be able to get to the bottom of that matter. Eda nafunza Kuti, politics of sugar. In terms of essential goods, palifeteleza, chimanga, sugar, cooking oil, mchele. Last, number 6, kaonjika. If people want to fight political battles, they work on these goods. Popeza, they are essential. Winner alliance, the majority, they buy kaonjika. The majority, we buy cooking oil, tipika kunyumba. Alright? Sugar, tea, chimanga. So politics ya anthu ambiri amafuna afinye zinthu zimenezi. That's why being close to my elections, if it's good chimanga, sugar, cooking oil, a lot of unnecessary pressure. I can't say much, but what I can assure you is that there is a lot of also politics going on in this, because some distributors became distributors under a certain leadership. Because they were given the contracts or whatever they go to the system by Antamene Mboma, they owe everything to that particular, and the answer to those people. We were there that time, you know this. You know this. So they call the shots. Pangani Hod, Avutiga Menewa. So they want to ride on the back of the pain of Malawians to say Chakwera de Pera, Iwo Metaobanga. But I can assure you, Kuti, before Chakwera crashes, they will crash first. Because Chakwera not crashing. And this government will not crash. So when I said that there is politics, indeed there is politics, because some of the retailers or distributors, they got the contracts at that time because of the influence of political leaders at that particular time. That brings me to this statement. It was a mistake for the government of Malawi at that time to privatize Sukoma. It was a very big mistake. It was a very big mistake. Our friends in Zambia, Mozambique, Swaziland, they never privatized their sugar companies up to now. The majority shareholder of Zambia, the government. You never hear of sugar scarcity in these countries. Swaziland, as small as it is, they're exporting to Europe. Some people have applied for import licenses of sugar. They're importing from Swaziland, a small country, like in Zimba district, I think so. Little Malawi, we should be
importing from Swaziland. We should be ashamed of ourselves. But was the Swazi government and the royal family has a key interest in the companies that manage essential goods and commodities. The way we preserved ADMAC, we would have preserved Sukoma. That's why the coming in of Salima Sugar Company, there might be challenges here and there, but my prayer and my plea is we should do in the Establishment Act of Sugar Company or whatever, the current my company are essential goods and services should never be privatized. Whether someone from outside comes and sells privatize, we should both pangani privatize irovo. Who buys? The very same people who are saying privatize, that's one buying. Is it for their sake or our sake? It's not for our sake. We need to wake up and open our eyes. A company like Salima Sugar Company must never be privatized, because government must have a full control on essential goods and services like sugar. Lastly, Panama Swahili, not related to this, but an issue status of the prohibition notice. The prohibition notice, if we are revoking it, I'll say it myself. No one else. It's still in place. If there's any revocation, it will come from my office. That's number one. Number two, ndinene ichi wa Malawi tisamakale pasogolo yopanga misinformo anthu komanso maiko ena, because madana ndine kandi chakwera kandi ndani. We should stop that. Chimene chinasisa zaye kuti njovu choke myanga maiko ena amene anakangata ndi nkwipa nkhani iyi sinchira mayina kwenikweni fati I want to be diplomatic, amaona ngati pali tapanga bani chimanga ndi nthochi. Palisi yatwija palibe chimanga, palibe nthochi. Koma zolembedwa ma social media kunoko wo aliyense nthochi panga bani matraka mwita pa boda pasifukwa zina sati zita bani yayi auti apanga bani ka video kena kaka uti pasongwe boda papa nthochi zaola suna lusongwe boda so yayi iso. Koma wo apanga bani nthochi msande ndi Tanzania ni maiko anzatu chani, nothing of that sort. Actually maiko ena ngati Mozambique sinchira from bisa so yayi, they're like, oh, this is the way to go as a country. If you are to grow your economy, we need this thing. Maiko ambiri, they're like, you are doing the right thing for the country to grow. This is the way to go. Koma Karonga district munamva mu March muja, before in Tanzania complain about this thing, kuna lima pokoso anthu au Karonga ankara bange ma demonstrations ana nditana kuli ndipite member PS kuti umubwere kuno kufuna momba abwere kuno tizamfuse mafuza mukwenye mzandi kwenye indala kwa jani ndata sonkhana ndi akiyungu ndi DC naika fumba la spirit ako mene usindibwerako ntamene ndilibe ngati tunamvesese ndinuyo ndivutolano. Tinaika administrative note through a DC komanso MRA kunena kuti kukaronga kumakhala kwambiri drought, ngalibe drought kumakhala ma floods chaka ndi chaka, kachacho kulibe ma floods chacha manjani drought, ngalibe drought ma floods. Ndi chimanga chawo ambiri amaja chakutiko chaku Tanzania, ngakhale mbatatesi matima teneniwa Karonga atokaronga who are here can agree with me. Tomato and Kenny Msonda, you are here, yes, also from Norway. Koma tomato, onions, masamba mene akaronga mbili amacho wa Tanzania. Ndiye kupanga prohibit nena kuti we had the arrangement one Karonga eti we Karonga one Karonga district one said one Karonga district nena kuti ukuku ma agricultural products azilowa but kuzera kwa DC. Ndiye tokaronga ntemene ma vendors amapanga ma demo sana mvese mbali tiyo imene iyi kuti azilo kwa DC atenge chilolezo akatenge katundu wawo chakutiko ku Tanzania kandi patatesi kandi patata chacha like akhale ndi chilolezo choka kwa DC. That's what we did. Ndina kuti yayi mwacho support notice azaki yayi this tapanga before, it was before even Tanzania complained about this thing. We had already made that arrangement. So nimangoti ndi ankwepa mene pokuti mumvesese the
prohibition notice is still in place for 2 years, and we are unapologetic about it. Komano kukaronga pali izizi. That's why pakaronga border, pasunge border, you find the good katundu ya na udusabe. Please amalawi samakale o falisa nkani za bodza. It's unfortunate kuti we are hell bent poti udana ndi mumba tanina ya mene yoyo koma at the end of the day tima danisa Malawi ni maiko ena so kalabu ino AI panafo so ina ya kata trade kuti kata ija ndine chilongamo tikafata be pay statement to refute it, but ndio tipanga ma statement angati because there's always something coming up ndikanga kuti we Ministry of Pay Statements and Industry, so nangote tingozisia zitayani zitira pompo. The truth of the matter is all those names are not employees of trade. Even amesa nina ujaso subject to trade, and the good thing is anamangido for the force of immigration aid tupabakata hii, but it's strange because maudindo ndipo mkamaba mwapaka foji makarata do you are amene amapanga amene ndikupakisa malangizo mukazapa ngaso find out kuti oganoga mauteli ndiyo tani kuli maudindo wanji anema maudindo oti muboma mulibe. You get the point. Ndi yaku udindo kuli utrediko kudindo uliko takulibe apalekata hii tione zafeki dizose maudindo akulibe utredi anthu akulibe komanso amene wa sainaso palibe. And please, you do these things, be a bit sophisticated, not don't be rudimentary, be a bit sophisticated. Otherwise tikugwirani and anamangidwa and manda ogenda kuti anapanga forge my documents. I think with those remarks first of all Somowambira Irovo for coming on short notice, Komaso Asalimasho Company Konwani Simuko and also Council Kosam for coming and your members of staff. Sometime minister officials for gracing this occasion. Also, President Ken Msonda, we take note of your presence here. Members of the media present in this room, thank you so much for coming on short notice. Nkani ya sugar ndi vuto limene pakali panopa dziko lathu likuvutika nalo pakali panopa. Sugar kusowa koma tifati nene zino zingapo kuti amalawi angodziwa zimene zochitika komanso akhale ndi chikhulupiriro komanso chiyembekezo kuti zinthu zikhala bwinobwino. Ngati nduna wa zamalonda ndi mafakitole sitangokhala iyayi takhala tikugwira ntchito ndithu in the background komanso pamodzi ndi Dr. Irovo ndi Salimasho Company tikupanga ndondomeko zambiri zona kuti vuto limeneli lisangotha panopa koma litheretu mpaka kalekale. Simakhale kuti every year chikani vuto limozi every year from January to April but the same problem. Tufuna kuti vuto limeneli litheretu. Ndiye ndifuna ndiyankhule zinthu 4. Pa funde number 4 opo ndoita nanzanga aku Irovo ayankhulapo komanso aku Salimasho Company ayankhulapo, then we'll close the press conference. Won't be long. Choyambirira mavenda a sugar akabwera mashop monga Chipiku Sana kandi Shoprite muma retail shops taona kuti mavenda opanda license akumatuma anthu ndi kumagula sugar wambiri wochuluka. Ndiye akagula sugar ucha panja pa shopu or mwina just somewhere akumagulisa pa mtengo wa 6,000 10,000 kwacha. Ndiye vuto limeneli kuti lithe ndiye mavenda aja asamapange vending sugar. Ogulisa muchipiku kandi musana kandi mu Shoprite ndi ma retail shops angapo samatha kudziwa kuti venda ndi uti customer unene ndi utiyo. Akapanga restrict kuti mapaketi awiri per person mavenda omachenjera omalemba anthu aganyu mwina 20 akagula ese awiri apitanso. Tichokozi ya Chipiku ku R25 anagwira pangapo ndipo mozi wamangidwa. Ona kuti CCTV camera inaonyesha kuti munthu anabwera poyamba wagula sugar wabweranso wapita kumpanga follow anakampeza kuti akukapakira mu truck ku about 100 meters away from the shop. Is easy to Sunday or Monday this week
when this happened. Ndiye eni amashopu ena atengapo gawo kuthandiza kuti vuto lichepe, koma vuto loyamba ndi mavenda athu amene akumakatenga sugar mmashopu moja ndi kumakagulisa pa mtengo wa 6,000 pachani per packet, pamene mtengo wa Ilovo ndi 3,000 kwacha, Salima sugar ndi 2.9, chimene sichinthu chokhala bwino. Ndiyeno tapanga chani ngati unduna wa zamalonda mafactory? Talumikizana ndi anzathu a unduna umene umayang'anira mavenda, kufati mavenda sali manja mwa unduna wathu yayi. Mavenda ali pa unduna wina, ndiye talembera kalata kufotokozera kuti takumana ndi vuto ili, ndiye ifeyo suggestion yathu ngati akutrade tipange bani vending ya sugar pakali panopa kwa amene alibe license ya site komanso license ya kutrade yoti apange business. Amene alibe chilolezo chopanga malonda asagulise sugar. Ndiye mphamvu imeneyo unduna wathu ulibe, uli ndi unduna wina umene ifeyo talembera kalata dzulo, ndipo tikuyankhula nawo kuti zitheke mwansanga. Ndiye that is the only way out at the moment to stop illegal vending of sugar by banning vendors from selling sugar. Ndi amene akupanga chisokonezo kwambiri mavenda a sugar. And I say this without any fear of contradiction and without any fear, because that is the truth. Ichi ndi chilungamo chake. Amalawi tipange zinthu zokomera wina aliyense, osati nendeka popeza ndine venda ndipange zakuti ayi. Ndiye chimenechi chilungamo pankhani imeneyi. Komanso pankhani yomwe ya vending by vendors, nakambapo last time kuti ngati unduna wa malonda ndi mafactory tikukambirana ndi anthu kuti tikhale ndi essential goods and services bill. This bill tifuna kuti amalawi onse amene tikambirana nawo ayipange support, popeza nkhani ngati imeneyi itha ndi bill imeneyi. Pakali panopa sitingalese munthu kukweza mtengo wa sugar kandi venda kandani, popeza akhota nina kuti tilibe lamulo lopanga cap mtengo wa zinthu. Komano ndi bill imene ya essential goods and services bill, boma lizakhala ndi mphamvu lomalamula kuti sugar mtengo wake ndi uwu, pasapezeke ogulisa beyond this price, ndi mlandu umenewo. Ndiye bill imeneyi tikupanga zachangu ndithu, moti posachedwa apa tikhala kuti tikuza dziko la Malawi kuti tafika patipo ndipo zili pati. Ndiye ndikupempha Malawi anzanga kuti tiyendere limodzi pankhani imeneyi, kuti at the end of the day tikhale ndi essential goods and services bill imene ithandizire kwambiri kuti chidwe umenewu uthe, ndipo boma likhale ndi mphamvu polamula mitengo ya ma essential goods and services. Sugar, cooking oil, mchere, chimanga, zimenezi they are some of my essential goods and services amene foti taike malamulo, boma likhale ndi mphamvu kulamula mtengo zimenezi komanso mene malonda ake angayendere. Komanso ndiye kuti so anthu ena azalesedwa kuti iyi ndi regulated good, ndikatunda amene boma imeka mtima kwambiri, ndi amene angagulitse ndi akuti akhale ndi license yake. Panopa sugar venda wina aliyense mwa license amagulisa, ndi zimenezi tifa zichepe. Koma pakali panopa mphamvu tilibe, dziko la Malawi ndi la democracy ndi la malamulo, ndi singapanga zinthu kuti tapya mtima ya itonge chakuti tikuyendera malamulo. Ndiye tipanga zotheka kuti essential goods and services bill iteke mwansanga kuti mavuto amene wathane nawo. Zikatheka limene zizi ndiye kuti vuto limene litathana nalo mpaka kalekale. Likanena kuti tikupanga zinthu zina short term komanso zina long term. Ndiye choyamba pamene papa tikuyankhula ndi unduna ina anzathu amene ali mphamvu mavenda kuti tibwerese chiletso kuti pasakhale venda opezeka akupanga sugar, kugulisa sugar opanda chilolezo chopangira malonda pansika. Vuto lachiwiri ndi illegal smuggling of sugar to Zambia and Tanzania. Ma distributor ena komanso anthu ena ama retailers akupitisa sugar ku Zambia ndi ku Tanzania, koma sakuzera maboda ya apeza njira zawo zimene akupitisa sugar kumene koko. Indedi taona sugar tatuma anthu athu a trade kuchipata sugar wa Ilovo wambirimbiri kumeneko.
mpaka kumbeya uko ku Tanzania sugar wa Ilovo wambiri kumeneko kufusa pa border pa MRA palibe amene wadusa pene pacho maso export permit tinangopeka kwa Ilovo wakati we don't give anyone sugar export license kwa wina aliyese isone salima sugar and Ilovo amene ankaindi mphamvu ndikuthekera yopanga export sugar ndi palibe amene tinampasapo export license yopanga export sugar Malawi munomo ndi sugar wapeka kwa kuti wani opanda export license opanda chiloli paper oyenerera komanso adusa njira zamadulira kupita sugar ku Tanzania ndi ku Zambia chomwe tapeza njona kuti sugar koko akudula ku Zambia ku Tanzania yako ndi akumana kuti apanga phindu ambiri akagulisa kunja than muno Malawi Malawi ena muno amene tinapasa ma business kata amene wawa sakonda dziko la Malawi sakonda anthu awo iwo amakonda ma profit yawo basi kaya wina avutika Malawi munomo alibe nazo ntchito bora iwo apange profit yochuluka ndiye pankhani imene iyi pakali panopa tikukambirana ndi ma security agents departments in Malawi amene tikuzoa kuti kufika mawa tika kuti kusana chimozi kuti titipeze funding bwino kuti kuyambira wiki inoyo sugar kamachoka ku Ilovo kunchalo kandi kudwangwa tizikhala ndi security officers kwa trade kupanga kutaende trackija kuchokera ku Ilovo ko kandi kusimachuka kampani mpaka na kumene akwina akafike mpaka nakafike ku shop kumene ayina kafika ambiri amazembesa akatenga sugar uja ku Ilovo kandi kusema sugar company mota pitise kumene ayina kupita akumazembesa truck ija kunkanayo njira soyenera mpaka na akafike ku Zambia ndi ku Tanzania ndiye kulesa zimene zizi we are deploying security forces to accompany trucks that are ferrying sugar from Ilovo and Salima Sugar Company to the supermarkets where the sugar is intended to be, not warehouses. Pakati panopa ntokoza Ilovo Salima Sugar Company asiyakaye zomatenga sugar kupita nayo ku warehouse ya distributor. Akutenga from Ilovo or Salima Sugar Company straight kupita kuma supermarkets. Zimene apanga Ilovo pakati panopa komanso anzatu Salima Sugar Company kuti athane ndi chidomene ufana also zikwapanga fake business yawo. Ndiye ayambako kale zulo ndi dzana Ilovo ambako dzana Salima Sugar Company amba zulo sugar uchoka straight kuchokera ku Salima Sugar Company Ilovo kupita ku supermarket osati ku warehouse kubera ndu ena amasunga holding of sugar ndiye njira imodzi imene aunduna wa trade and industry taika kuti tiende ndi security forces from the warehouse from the factory straight to the supermarkets, no more warehouse. Tokoza nzatua ayikaso njira ina yoti tiese umundu kuti tithandizire sugar apezeke pa jani apezeke pa ground. Njira ina imene ya soweza sugar pa ground ndi pachingomati holding of sugar and inflated prices. Tilu trade fair last week pamena bwana president yakwera masegula trade fair na ndi Salima Sugar Company kumeneko kuti no akusa sugar wawo sugar wa Salima Sugar Company wayamba kutuluka ku factory dzulo koma tilu trade fair last week sugar wa Salima Company amwenye ena ndipo zinatipasa ndipo twachezera amasisa sugar kunchinji wa Salima Sugar Company ndeuti amusunga sugar manager kuyamba last year paka panopa nangampeza bwanji pamene Salima Sugar Company ambapaka crash last week komanso factory uyamba kutuluka dzulo ndeuti amene anagula sugar chaka chatha anangonsunga basi kuti sugar a supermarket then azapesa sugar uja pa mtengo okwera. Izi zikuchitika ndipo amenewo zinatipasa moti aundu wa trade tuwachezera tuwapanga summon and we take necessary steps on that one. Lekani Ilovo ndi Salima Sugar nakuti sugar achoka factory straight ku supermarket no mojani ma warehouse ndipo izi zamba kuchitika moti pompano mina lero lino kandi mawa mavuto sugar ayamba jani kuchepa fena kuti
ndondomeko zimene zizi zithandiza kuti pakhale transparency, sugar opangidwa divert achepe. Ndiye ifeyonso pankhani ya holding and the inflated prices taika ndondomeko zathu ngati akutrade and industry zimene silingaziulule pakanema kuti ngati kulula mayeso. Ndipo ndisimizira Malawi kuti amene akupanga hold sugar komanso akupanga increase ma prices, I know kuti pali distributor Moz tinamujambula video komano pena pagapo zangoti vuta kuti timumange kuja kuti panali malamulo awiri atatu amene atipomboneza pang'ono chabe koma akumakusa bero ya sugar kwa mwenye okhaokha atakudai. This is the truth and I speak this without fear of contradiction. Akumagulisa sugar kwa mwenye anzake okhaokha akuda kumalesa. Komanso bero ndi 56,000 what is the 56,000 waja. Akumatenga awapanga pa 85,000 waja amoja 50,000 waja. Neno risiti akumapereka yorondola koma mati inayi ndiya pambalipa. Anagwidwa zula namangidwa koma panali ziwiri zitatu pene zinatisokoneza ndiye amusi yakaya polisi kuti tunike bwino ziwiri zitatu. Anagwida zula not kugwida not mangwida anapangidwa summon ku polisi where he was questioned komano panali ziwiri zitatu pene zinakanga kuti tinadumpha hapo ndi anampanga release koma ndikukamba zoti tikupanga zambiri ku trade kuno kuti tuonesese sugar akupezeka. Ndi anthu amene wawa akumapanga hold sugar kupanga fed prices ndikumangisa wanzawo okhaokha kuti ena asapeze mpata order sugar komanso kuti sugar asowe pa market kuti mavenda amakusanza waja azibala waja mtengo wa sugar ukhale ukwera pasika. Imene mati economic sabotage ya dziko. Lekaniso alongside the essential goods and services bill tikupangaso economic sabotage bill. Imeneso pakati panopa ziwiri zikwenda limodzi kuti no tidakatumene collusion of pricing komanso kukweza mitengo mosayenekera bwinobwino tithane nazo for once and for all. Nimangofuna ndinene zimenezo komano ngati ministry tikiyeka ndondomeko zathu ndipo pompano mumva kuti enake agwidwa enake amangidwa amene apanga hold sugar apanga fed prices komanso amene akutusa sugar kupita ku Tanzania kupita ku Zambia. Ndiko amkha panopa akudziwa kuti mayaka acha Zambia ndifeyo akudziwa ndipo akumvera ndipo ngati mukumva pakanema apa ndikuuze na distributor inu amene matenga sugar kupita Tanzania tikugwirani tikumangani andipompano. This is not a warning or kuopsezana koma chilungamo. Amene so mutenga sugar kupita ku Zambia tikudziwani ponkhala ziwiri zitatu tichana nano koma zikuchitika Malawi muno and sugar winner ali ma warehouse wangomangidwa mene momo. We are waiting for right papers could we should go and do searches in those particular warehouses. Amene we have gathered intelligence kuti muli sugar amene akungobisa kuti no azitusa kupita kunja usiku ku Tanzania ndi ku Zambia. Chomalizira chimeneso funata Malawi ngodziwa ndio pempha tuchambirira abwera Ailovo ayankhulapo. Ailovo anakumana ndi mavuto a mvula komanso asema choka kampani nkhani ya mvula. Muziwa kuti chaka chino mvula yatha mu May momuno. Nthawi mbiri pakati April mvula yatha. The crushing of sugar amamba mu April season yawo. Koma peza kuti mvula inakhala ngati yapitiriza. April sanapange crush sugar. May sanapange crush sugar ngopanga crush sugar about 6 tons mwa 17 tons imene mafika pa mwezi kwa mvula. Nde mene mvula ya Telamu ya Shiramu ati simeza kuti mene ambira panga crush zana sugar sasia every day panga crush moti dzulo anapanga crush 500 tons ku Dwangwa. Awaso akosamo sema sugar company anapanga crush about 100 tons ku sema sugar company per day. Ndio leo so crush so winner maso winner akapanga crush alimtraki kuma superstores. Nde kuti give it a day or two vuto mene lipanga stabilize komanso I know kuti
amene apeza geni yabwino ku Zambia ndi Tanzania na also apeza njira zina zoti so sugar jabisebe ndiye in as much as tunena kuti vutoli holding all factors equal 2-3 days na kuti lichepe kwambiri iko ndithu koma popeza munthu ni munthu ma atambwali akukunde ndi ambiri mana muno apeza so njira zina zoti sugar jopezeka uja atengebe apitise yani kunja ma vendor ena meneso they are being used by my distributor ena ndi ena kuti agule sugar uja kwa distributor pena kunja sikuti this is happening at the moment ndiye tikupempha malo anzathu kuti tieni tike umuntu pasogolo ma profit pambuyo tike umuntu pasogolo ma profit pambuyo ndiye